Tere! Selles videos räägiksin sellisel teemal, nagu seda on langenud olendid. Kes nad siis sellised on ja kus neid kohata võib? Võib öelda, et nii-öelda langenud olend on samuti mingis mõttes alguse saanud nii-öelda, ja tal on elu antud siis põhimõtteliselt samuti nagu meile kõigile inimestele, et nad on ikkagi vaimsed olendid selles suhtes, lihtsalt, et nende nii-öelda see nii-öelda siis see pimestatus on nagu niivõrd tugev ja nad on nagu niivõrd kaua olnud siis selles pimeduses ja nii-öelda selles seisundis, kus nad on oma ego poolt pimestatud ja olnud nagu siis tohutult pikka aega duaalsuses. Ja need siis nii-öelda langenud olendid, nad on meie ümber, samuti elavad, on inimkehades. Mingi osa neist on emotsionaalses nii-öelda sfääris, eks ju, kus nad ei ole füüsiliselt kehastunud, mentaalses sfääris, identiteetide sfääris ja nad siis nagu toimetavad seal, püüavad siis mõjutada, manipuleerida inimestega, nende mõtetega, emotsioonidega, püüavad uskuma panna mingisuguseid mustreid, uskumusi ja läbi selle siis piirata inimese teadvust ja võtta sealt siis nii-öelda energiat. Et füüsilises nagu nii-öelda kehastuses olevad langenud olendid, kuidas neid siis nagu eristada võib või mismoodi nad siis nagu erinevad on kui nii-öelda tavainimene? No üks asi on ja põhiline asi on see, et neis ei ole mitte midagi inimlikku enam alles. Nad ei tunne ja ei näe mitte mingisugust ühtsust teiste inimestega. Nad näevad teisi inimesi täiesti nagu eraldatuna endast, näevad, et teised inimesed on madalamad ja mitte nii olulised kui nemad. Nad näevad ennast selle maailma valitsejatena ja tunnevad seda, et teised inimesed peaksid olema nende nii-öelda teenrid ja teenima neid ja tegema ja täitma nende käske, mida nemad nagu siis nagu soovivad teha ja nii-öelda nende eluvaade ja elu mõte on ainuõige. Ja see käib põhimõtteliselt alati nagu läbi jõu, et see on nagu jõupõhine. See taga on alati nagu hirm, soov kontrollida siis inimesi läbi selle hirmu, läbi jõu, füüsilisel kujul ja siis läbi emotsioonide ja mõtete. Et kui vaadata täna nagu nii-öelda meie maailmas, siis neid mingisuguseid juhte ja liidreid, siis suurem osa neist on langenud olendid. Kui vaadata neid diktaatoreid, kes juhivad mingeid riike meil siin, eks ju, siis nad on langenud teadvuses ja on seda nagu hästi kaua nagu teinud juba. Ja nende jaoks on võib-olla, võib öelda, keeruline või väga raske nagu läbi näha sellest, on nagu keerulisem läbi näha siis, kui nii-öelda nende inimeste jaoks, kes ei ole siis nagu nii-öelda langenud, nagu nemad on seda teinud või nagu nendega on toimunud. Aga inimesed nagu siis põhimõtteliselt saavad olla selles langenud teadvuses, sest need siis nii-öelda langenud olendid on õppinud kasutama nagu inimese psüühikat ära ja siis on nagu põhimõtteliselt kodeerinud siis inimeste psüühikasse mingisugused uskumused ja on nagu siis pimestanud põhimõtteliselt inimesi ja paljud inimesed on nagu siis sellesse langenud teadvusse nagu ise läinud nagu põhimõtteliselt ja seal kinni. Ja samuti ongi, kus kohas siis inimesed püüavad kasutada mingit jõudu, eks ju, ja nagu soovivad, et siis
mingid asjad töötaksid ja toimiksid läbi jõu, on siis emotsionaalne näiteks või siis samas füüsiline jõu kasutamine. Et võib nagu tunduda, et päris suur osa inimesi on selles nii-öelda langenud teadvuses ja noh, tegelikult on väga suur osa tõesti selles seisundis või selles teadvuse seisundis. Aga siit ongi nagu see koht, et sellest saab nagu välja tulla, sellest saab nagu läbi näha ja me ei pea nagu alluma põhimõtteliselt ja käituma siis nii, nagu seda soovivad teha langenud olendid, et nad tahavad, et me käiks ja toimetaks teatud mustrites, eks ju, elaks nagu nende nii-öelda reeglite järgi ja lihtsalt siis võitleks omavahel siin, jagaks neid maid ja põõsaid, nii-öelda hävitaks teineteise elusid siin ja see ongi nagu see, mida need langenud olendid soovivad teha, et tõestada siis põhimõtteliselt justkui loojale, et see vaba tahe, mis inimestel on antud, et see on olnud nagu vale otsus looja poolt ja nad siis püüavad siis seda iga hinnaga tõestada, aga lihtsalt kasutavad siis selleks nagu jõudu, et mõjutada nagu inimese psüühikat, teadvust, et siis panna inimesi teatud moel käituma. Ja langenud olendid ei pea nagu tegelikult olema meie nii-öelda ühiskonnas ja lihtsalt me oleme lubanud neil nagu teha seda, mida nad on teinud siiamaani, sest me ei ole võtnud vastutust oma nii-öelda elu eest, enda psüühika eest varasemalt. Ja see on nagu andnud neile siis õiguse justkui teha seda, mida nad on teinud. Aga täna on aeg sealmaal, kus kohas sina näiteks, kes sa seda vaatad, saad nagu vabastada ennast ennekõike sellest langenud teadvusest, kus sa oled nagu ise nagu enda ego poolt põhimõtteliselt pimestatud, kus sinu psüühikasse on siis sisse kodeeritud mingisugused uskumused, mingid mõtted enda kohta, negatiivsed emotsioonid, et kui sa neist nagu hakkad nagu puhastuma, lahti laskma, siis sa tegelikult vabastad ennast nende nii-öelda olendite kontrolli alt ja mida rohkem inimesi seda teeb, seda vähem õigust ja nii-öelda jõudu põhimõtteliselt jääb neile alles selleks, et nad saaksid nagu teha seda, mida nad on siiamaani teinud, kontrollida nii-öelda ühiskonda. Aga see kontroll saab ainult toimuda siis, kui ühiskond on pimestatud nende valede poolt. Ja muutudes nagu nendest teadlikuks, mõistes, kuidas nad nagu toimetavad, ärgates põhimõtteliselt sellest nii-öelda unest, kus sa siis hakkad nagu nägema ja näed nagu, et see, kuidas nad on toimetanud ja toimetavad täna, ei ole aktsepteeritav enam ja et sina ja näiteks mina, eks ju, tahan rohkemat kui seda, mis on siiamaani olnud ja meil on selleks kõik õigused olemas. Ainult, et me peame vabastama ennast nagu sellest teadvusseisundist, sest niikaua, kui seda on sinus, niikaua nad omavad siis kontrolli ja jõudu sinu üle ja saavad nagu mängida neid mänge, mida nad siiamaani mänginud on. Ja mingi hetk on see, kus kohas siis neil ei saa enam olla põhimõtteliselt, neil ei ole enam nagu võimalust, ei jää võimalust kehastuda enam siia planeedi peale, sellepärast, et meie nagu teaduse tase individuaalsel tasandil ja nii-öelda massiteaduses muutub. Me tõuseme nagu kõrgemale, teaduse seisund nagu muutub kõrgemaks ja need nii-öelda langenud olendid, kes on väga egoistsed ja hästi madalas teaduse seisundis, neil ei anta enam võimalust kehastuda sellele planeedile ja
tänu sellele siis me vabaneme hästi siuksest egoistlikest eluvooludest, kelle aeg on kätte jõudnud lahkuda ja see on nagu tore aeg tegelikult, kus elada ja kogeda elu ennast nii-öelda selles kõiges ja olla osa sellest nii-öelda vabanemisest. Ja soovin sul samuti jõuda sinnamaale, kus kohas sa ärkad, muutud teadlikuks sellest, mis toimub ja tänu sellele muutud vabamaks. Ja nii on.